Sisamanngorninngorpoq, pisarneq malillugu Illeq aallartippoq. Illermit sammisassaraagut. Ilinniartitsisunngorniartut nunarsuup illuatungaani suliffimmik misiliillutik angalasimasut oqaluttuartilaarumaarpakka. Spiralilersorneqarsimasunut suliniaqatigiiffik aamma nersornaaserneqaqqammersoq pillugu maani sammisaqartussaavugut, pulaartukkalu aajuku isereerput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni arnat 1966-ikkunniit akuersiteqqaarnagit spiralilersorneqarsimasut ulluni makkunani sammineqangaatsiartut maanittaaq Illermi aamma sammissavarput. Aallartippallaannginnitsinni spiralilersorneqarsimanerannut suliat aallartinneranniit maannamut eqikkarlugu ilanngutassiamik takusaqarfigilaariartigu. Aamma naluvinnikuuaa naalagaaffiup piliarigaa. Una arnaq ukiuni kingullerni tusagassiuutitigut takullattaasalerparput. Tassami Naja Lyberthip pinngitsaalisamik 14-inik ukioqarluni spiralilerneqarsimanini DR-ip raatiukkut nangeqattaartuliaanut oqaluttuaraa. Jeg husker ikke så meget i detaljer om lægen og om sygeplejersken, der var. Taamaalilluni Naja Lyberth 2022-mi maajimi tusagassiuutitigut saqqummeqqaarpoq. Kingorna nunarsuarmi tamarmeersunut arnanut BBC-p isumassarsititsinerpaanut 100-nut allattorsimaffimmut Naja Lyberth saqqummiunneqarpoq. Danskit oqartussaasui kalaallit amerliartoqqunagit spiralilersuinissamut inassuteqarsimasut DR-ip podcastimi tusarnaagassiarisaani erserpoq. Kalaallit niviarsiaqqat 4500 1966-ip 1975-illu akornanni spiralilersinneqarput. Arnat spiralilersorneqarsimasut Danmarkip naalagaaffianiit taarsiiffigineqarnissaminnik oktoberimi 2023-mi kissaatiminnik tunniussipput. Spiralilersuisoqarsimanera akerliuffigalugu statsministerip juunimi tikeraarnerani akerliussutsimik takutitsisoqarmat silarluup ataani inuit 40 missaanniittut peqataapput. Suliaq aallartimmalli Naja Lyberth arnat spiralilersorneqarsimasut sinnerlugit oqaaseqartartuuvoq, ullorlu manna tikillugu oqaaseqartartuulluni. Arnat spiralilersorneqarsimasut Danmarkimi naalagaaffimmi taarsiiffigeqqunerat kinguneqanngimmat maanna arnat 143 taarsiiffigineqarnissaminnik Danmark eqqartuussivimmut tunniuppaa. Uani assimi takuneqarsinnaavoq Naja Lyberth arnallu spiralilersorneqarsimasut saqqummernertik pillugu qaammarsaasutut inuit pisinnaatitaaffiisa 2023-mi nersornaasiineranni nersornaaserneqartut. Qujanarujussuaq. Pulaartukkat tassalu Naja, arnaq Hede, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Tassa takusinnaanngoreerparput suna eqqartorniarneripput. Kisianni tassa nersornaaserneqaqqammerpusi. Ja. Suliaq annertooq suliarisimasassasi pillugu. Taanna aallarniutigisussaavarput. Siullermik Naja, illit nersornaammik tigusisuuvutit, ja, februaarip 26-ani Danmarkimi. Ja. Qanoq isumaqarpa taamatut nersornaaserneqarnersi? Qujamasunnartorujorujussuuvoq tapersersorneqarluni. Inuit pisinnaatitaaffiinnut tunngasunut suliaqartunut tasiorneqartuusilerluta, nuannaarnartoq qujamasunneq qamaniippoq assut. Taava peqqutissaqanngivilluta qununissatsinnut kisianni kajumissaat, nuannaarnarpoq assut. Ilissimi qanoq oqaasertalerusuppisiuk? Tassa tusaratsigu nersornaaserneqarluta nuannaartorujussuuvoq. Nukimmik tunisivoq. Suli nukittunerut soorlu taama misigisimanarluni. Akuerineqarluni. Ja. Tassa qanoq nuannaarujussuarnikuuvunga tusarakku. Taavalu ilumut taamaattoqartoq. Soorlu uppernarsarneqartoq ilumut taamaattoqarnikuuvoq. Asuli oqalunngilagut. Tapersersorneqarpugut. Taavalu suleqqinnissatsinni uagut suleqatigiiusugut nukissamik tuniterujussuarpugut. Pilluarnaqaaq. Immaqa nassuiateqqaalaarsinnaagussiuk sunarpiaruna taanna nersornaat? Taanna nersornaat inuit pisinnaatitaaffiinik siunnersoqatigiinneerpoq Danmarkimi, immikkoortortaqarfiit assigiinngitsorpassuupput tassunga, ima siunnersoqatigiinninngaanneersut. Taava sapiissimanerput, taakku taakkartorpaat saqqummertarsimanerput, paquminaraluartoq, qununarsinnaagaluartoq kisianni sapiillisaarsimanerput taperserneqarluni. Tassa nersornaammik tunisinneqarpugut. Tungaanut tassami ila aallartikkassili suliarujussuit maannamut nukippassuit atorlugit inuit katersorniarsaralugit pivusi. Taamatut amerliartornissinni qanoruna naapikaasusi? Tassa ataatsimoorfeqarpugut, suleqatigiissitaqarpugut, ukiut ataaseq qaangiuppat pilersikkatsigu siumut ingerlarusutaa Facebookeqarpugut, isumaqataanatik spiralilertissimasunut. Tassani amerliartoruusaarnikuuvugut, tassani aamma isumaqatigiinnikuuvugut suleqatigiissitaliorniarluta siumut pilersaartussanik qanoq suliakkiissaagut naalagaaffimmut, taamaalilluta suleqatigiilluta kivinniagarput aasat ilaanni. Aallarnisarpoq siullertut illersuisissarsiorpugut, advokatissarsiorpugut, iluatsipparput, taava siunnersortigilerpagut aamma Institut for Menneskerettighedininngaanniit juristertaat. Taava inuit pisinnaatitaaffii. Ja, tassani taava aasap ingerlanerani tassa suliniuteqalerpugut ulapaartukasiuvugut suleqatigiissitammi assigiinngitsut piareersarlugit, taarsiiviutinnissamut tunngasut, immersuisussat assigiinngitsut immersugassat sanaartorlugit. Taamaalilluta siulliit 67 piareertut aatsaat 2. oktoberi tassa taarsiiviutinnissamut imaattoq. Piumasaqaateqarpugut naalagaaffimmut. Illit qanga taamatut tassami ila aallartiffeqartarpoq sunaluunniit. Una DR-ip piviusulersaarutaasa saqqummeqqaarmat Naja tassa saqqummerpoq. Illit qanga taakku akornanniillutit paasiviuk? Najakkut saqqummermata. Taanna saqqummermat. Isumaqarnikuugaluarama uagut kisitta. Kollegiami. Paamiuni. Taamatut pineqarsimalluta. Taava Najakkut saqqummermat paasiartulerlugu amerlasoorujoq. Tupannartorujussuuvoq paasillugu taama amerlatigisut. Taava Facebook-gruppiliormat ingerlaannaq ilannguppugut. 22-mi. Illimmi qanoq aallartippit? Uanga aamma Naja illermiinnerani aatsaat oqaatigivara. Kisianni ukua oqaatigisatit, apeqqutigisatit, suleqatigiissitat aallarteqqaaratta inuit quliulluta eqqartuinikuuvugut. Ilaa sinnaassulerusut tamaasa tigooqqarlugit. Taava kisianni katagaakkamik ilai piffissaarullutik ilaasa inuttut piareersimaffiginagu taama sakkortutigisumik suliaqarnissaq tunuartiterlugu sivisuumik pingasuunikuuvugut. Ilassarsioqqittarluta. Ilissi pingasut. Naa, uangalu Najalu taavalu ukununnga kusanartumik sanasoq Naja, Danmarkimi najugallit pingasuulluta sivisuumik ilassarsiorluta aamma pinikuuvugut. Qanoq oqassaanga. Nikallornaveersaarluta ingerlanikuuvugut. Aamma sulinitsinni suliffitta saniatigut aammalu suliffitta nalaatigut advokaatigut ataatsimeeqatigisariaqartarnikuugatsigit taamaammat ilai aamma ilagut tunuartarnikuupput piffissami annertuumi tigusasarami eqqartuileraangatta. Ila tusagassiuutitigut sammineqangaatsiarassi aamma. Tusagassiuutitigut saqqummeraagassi ilaasortat ilasarpat? Ja, ilaasortat amerliallattarput. Takusinnaasara malillugu aamma ataasinngormalli 20, 21 missaat ilanngupput. Taava amerliartoruusaartarpugut, saqqummertoqariartut arlaatigut saaffiginnittorpassuanngortaramik, ingammik uannut Messengerikkut allaqqaariarlutik. Taava innersuuttarparput taanna isumaqataanatik spiralilertissimasunut tassunga gruppimi ilanngunniaqqullugit. Yes. Kisianni una oqaatigerusuppara, taakku 143 siulliit, uagut siulliuginnarpugut, imaattoq, uagut iluatsitsigutta, iluatsitsissagutta tassa aqqutissiuussivugut allanut. Aamma tunuarsimaartunut tassa kingusinaartoqanngilaq aamma taanna. Uagut sinniisuuginnarpugut aqqutissiuussilluta. Suli ilannguttoqakuttoorsinnaavoq. Ja. Uterfigeqqiliivippassi ilanngutassiannguamik takusaqalaassagatta. Inuit pisinnaatitaaffiisa 2023-mi nersornaasiussaat spiralilersorneqarsimasut suliniaqatigiiffianut februaarip 26-anni tunniunneqarpoq. Taamatut nersornaasiineq spiralilerneqarsimasut ilaata Qaqortumeersup nuannaarutigaa. Agathe Wall Møller 1970-imi 15-inik ukioqarluni spiralilersippoq. Ukiorpassuit qaangiutereeraluartut timikkut sunniutai annertusimapput. Annerusumik eqqarsaatigineq ajoraluarlugu kisianni tassa paasilerlugu inuusuttunngornermi nalaani aatsaat erseqqissumik paasiartulerpara. Qanoq uannut sunniuteqartoq timikkut. Timikkut ilukkut sunniuteqarpoq. Anersaak annerusumik oqaatigisinnaanngilara, aatsaat inersimasunngorluarama aatsaat atukkakka kingumut qiviarlugit takusinnaanngulernikuuakka maannakkut. 2022 upernaakkut aatsaat paasivara. Naja Lyberthip arnat pinngitsaalineqarlutik imaluunniit isumatinneqaqqaaratik spiralersinneqarsimasut inuit pisinnaatitaaffianiit qaamarsaanerat pillugu suliniarnerat Agathe Wall Møllerip nersualaarpai. Kaartoorraak suliarujussuaq imaannaanngitsoq naammassineqarpoq, imatut paasillugu inuit pisinnaatitaaffii allaat angullugit. Taavalu aamma eqqaarusuppakka, Danmarkimi inatsisilerituut advokatit peqatigiiffiat, tassa sammenslutningiat 700-usut tapersersuipput. Taavalu nunani killorni aamma tusagassiorfinni sammineqarlutik. Angisoorujorujorujussuuvoq. Nukissamik tunisivoq aamma. Taakkua suliniuteqartunnguit pikkoreqaat torrak assut. Nersualaarusoqaakka qamani pisumik. Spiralilersinneqarsimasut pillugit suliniutip qanoq siunissaa pillugu neriuuteqarnersoq naggataatigut Agathemut apeqqutigaara. Soorunami Arnaqatinnguaq taamatut aamma ikkissiffigineqarsimasoq, spiralimik ikkissiffigineqarsimasoq, neriooqatigivakka aamma Naja Lyberth oqaasia naapertorlugu. Eqqissiallaataasukuluussooq. Suliaq naammassippat. Naja, taamatut qisuariartut takullugit qanoq misiginarpa? Nuanneq, pilluarnaq. Tassa ima taamatut ataatsimoornitsinni oqarsinnaavugut qanilaartunngornikuugatta immitsinnut assingusumik atugaqarnikuulluta qatannguteeqqatut immitsinnut angisoorujussuarmik misigisaq pisarpoq, soorlu ataatsimuulernerput nukippassuarni tunisigami. Taava sapiillisilluta nukittoorujussuanngortillutalu. Taamaattumik suleqatinnguakkut aajuku aamma ataatsimoorluta kivitarput nuannertorujussuuvoq, soorlu mamisaataavoq kingunerlutsitsinitsinnut, assorujussuaq. Annertuumik kinguneqarpoq timmikkut tarnikkut, aappariinnikkut, inooqataanikkut arlaatigut, inuiaqatigiinnullu. Taamarsuaq spiralilersuisimanngippata ilusiortoq nakorsaq oqartarpoq. 150.000-iusimasussaagaluarluta taamatut niviarsiaqqat arnallu illiaminnik killimminnik qaangiiffigitissimanngippata. Kakkaak. Uani aamma ilanngutassiami takuarput Agathe oqaatigisaani ilaa ukiut killuni aamma spiralilersinneqarami eqqarsaatigeqqaarnikuunngilaa, kisianni ineriartortilluni ilaa qanoq sunniuteqarnera inuuneranut timaanullu qanoq sakkortutigisoq, annertutigisoq kinguneri. Ilisarnarpat. Uanga 12 ukioqarlunga spiralerneqarpunga. Taamanikkut suli aaqartalinngilangaluunniit. Taamaammat kingunerluuterpassuit atornikuuakka, aamma meerartaanngitsoornikuuvunga. Taanna soorlu aallarteqqaarnitsinni oqarusuttungaana qianerpassuit, qianerpassuit, aliasunnerpassuit, kamannerpassuit, kingunerivaa ullumikkut taama angusaqartigigatta. Qiasaqaagut, aliasuttaqaagut, kamattaqaagut kisianni taamaaliunngikkutta aamma siumut aallarsinnaannginnatta kisianni kingunerluutseqqartorpassuaqarpoq. Meerartaanngitsoortorpassuaqarpoq. Uanga kisima eqqugaanngilanga. Aamma illuatungerisaq eqqugaavoq. Anguterpassuupput aamma meerartaanngitsoortut. Aammalli angaasorujussuuvutit ilisarnarnerarpat. Ilisarnarpoq assut. Ilisarnaqaaq. Immaqa aamma qamuuna ila ukiorpassuit piginikuullugu taamatut iliorneqarsimaneq. Oqaluttuarinikuunagu ukiorpassuit. Taava Naja saqqummermat annissuisinnaanngorluni. Iluaqutaasorujussuuvoq. Nukittornarluni. Ataatsimoorfeqarluta. Ataatsimoorfeqarluta. Ja. Paasinarpoq. Facebookikkut allaleraangatta immikkut taamatut gruppitsinni allattarpagut søsterinnguakka. Aap. Søsterinnguakka, tassa taama aallartipassuit. Ja. Tassa aamma uani ilanngutassiami eqqaavarput aallarteqqaarnerani eqqartuussivimmi tunniussigusi, Danmarkimi tunniupparsi. Sooruna? Tassa imaattoq, taarsiivitinnissamut tunngasoq, kinguarsaramikku imatut kissaatigigamikku kammeradvokatimik taasartaa naalagaaffiup advokatia oqariartuuteqarami naalagaaffik sinnerlugu misissuineq utaqqillaqqullugu. Taava uagut isummerpugut suleqatigiissitani advokatigullu tassa novembarimi, tassa Naamik, utaqqeqqissinnaanngilagut, peqquteqarpugut arlalinnik qulaajaaneq, inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasunik qulaajaannginnamik. Naalagaaffiup piumasarinnginnamiuk. Taava tullertut pisinnaatitaaffeqarnerluta taarsiiviitinnissamut aamma qulaajarnavianngilaat. Pingajuattut utoqqaanersartagut 80-ileereerput. Taava angajullersarput utoqqaanersartarput naalagaaffimmi tunniussisoq 85-inik ukioqarpoq. Taakku utaqqeqqissinnaanngillat. Qulaajaaneq naammassigaluarpalluunniit aamma tassanngaanniit sivitsoqqittussaavoq. Taamaattumik isummerpugut eqqartuussiviup isummerfigisariaqarpaat, ilumut taanna qanoq, tassa uppernarsaatissagut killeqarami suli kisianni suliassatut tigussavaat taava tassanngaanniit takujumaarparput qanoq ingerlajumaarnersoq. Neriuuteqartorujussuuvugut oqarnittut Advokatsamfundimi taakku Agathe aamma taasai 7000-iupput, tapersersuisut. Taamaattumik tapersersorterpassuaqarluta ima eqqartuussilerpugut. Tassunga killissagutta imaassinnaavoq aamma tunniutiinnarsinnaasut naalagaaffiup kisianni taava taarsiivigineqarlutalu kisianni oqariartuutaat erseqqaarikkami, misissuineq utaqqeqqaarusukkaat oqariartuutigigamikku. Tassa oqaatigereerpassi ilaa ataatsimoorfeqarassi taamatut nukittutigalugu ingerlasusi. Taava tusagassiuutitigut saqqumiinnaavippusi aamma. Allaat aamma Danmarkiminngaanniit massakkut malinnaaffigineqarpusi. Taamatut tusagassiuutit saaffiginnittorpassuit qanoq ataqatigiissartarpisigit? Uanga saaffiginnikkaangata ataqatigiissaarisarpunga. Gruppitsinni ujarlertarpunga apersortikkusuttunik. Nunani allaninngaanniit soqutigineqartorujussuuvoq amerlaqaat saaffiginnittut. Ullut tamaavisa massakkut arlallit saaffiginnittarput. Taava ujaasiuttarpakka apersugassaat. Naammatsinngikkaangata aamma uanga apersorneqartarpunga. Ulapinnartorujussuuvoq ulluni makkunani. Ja. Taava toqqaannartumik namminneq uannut saaffiginnittorpassuusarput aamma. Taava arnaqatinnut apersorsussaanngikkaangata uannut toqqaannartumik saaffiginnittarput. Tassa agguataarnikuuagut suliassat. Naja avammut kiinarivarput. Uanga e-maililerisuuvunga. Una tusagassiuutitigut saaffiginnittunut aqqutissiuisartuulluni. Ilagut aamma soorlu ilitsersuussarput nutaanut skema immersugassat suli ingerlapput, suli tunniussisussanik tigooqqaarput advokatit, uninngillat, aamma uninnavianngillat. Imaanngilaq uagut tunniussigatta tassa. Kisianni suli ingerlapput, siunnersuisarput uunga iserlusi skema immersugassat aasinnaavasi imaluunniit nunaqarfimmiikkusi, illoqarfimmiikkusi, kia ikiorsinnaavaa una immersugassaat soorlu taamatut ikioqatigiippugut nunarput tamakkerlugu. Nunarput tamakkerlugu tassa ilaasortaqarpusi. Qassinik massakkut ilaasortaqarpisi? 200 qassit. Qanormaa kisitsisit kingulliit 262, 61, ataasinngormat 241, 43, tamatuma taava ilasaqattaartarpugut tusagassiorfinniileraangatta. Massakkut immaqa aamma malunnarpoq sapiilliartortut eqqartorneqaannaavinnerani taava aamma tamakkua kingunerluutillit annertuumik sapiilliartorlutik soorlu ilannguttaramik. Yes. Taakkununnga ilaatigut sakkortusarami oqaatiginissaa qanoq pineqarsimaneq. Aa. Kingullertut apeqqutigerusuppara suliassarsitulleq suua? Tassa suliassarput taava utaqqimaarneq. Taava killiliisariaqassaagut, qisuarianngippata aamma naalagaaffiup. Tassa taanna advokatigullu taanna isummerfigiumaarparput. Kisianni suli tusagassiorfiit soqutiginnittut taakkua akortarpagut, uagutsinnut iluaqutaassagamik, nunarsuaq tamakkerlugu apersorneqartaratta. Taakku pingaaruteqarsorigatsigu nunat allat aamma tapersersuissasut uagutsinnut aamma tapersersorneqaqaagut nunarpassuarnik. Taamaattumik aamma eqeeriartortut nammineq taamatut assingusaanik misigisaqarsimasut. Taakku aamma eqeeriartorpalupput, aamma soorlu Sydamerikakkunni pisarsimasut, taava una immikkut oqaluttuarisaanermi imaat, eqqartuussivimmut tunniussinerput taama amerlatigaluta, oqaluttuarisaanermi arlaanni sunniuttussaavoq, aamma eqqartuussivimmi angusagut arlaatit angusaqassagutta, erseqqarinnerusumik aamma inatsiseqarnissamut aamma neriuutigaarput kinguneqassasoq. Aamma nunanut allanut soqutiginnittut, taamaammat aamma Advokatsamfundikkut aamma ilanngupput, tapersersuilerput, taava Danmarkiminngaanniit. Danmarkiminngaanniit taakku ingammik aamma erseqqarinngitsunik uppernarsaatissaqanngitsut eqqarsaatigalugit soorlu sunaaligut tamaavagut, nakorsaanerup ikiorumanikuuvaatigut Naalakkersuisut akuerisarinerani. Taamaammat taakku 143 eqqartuussivimmut tunniussisut, imaat allagartaat nassaariniarneqartussaapput. Suliassinnilu atitilluarnissassinnik kissaatingaarpassi. Qujan. Naja Arnaq Hedvig, qujanorujussuaq maani pulaartuusinnaagassi, iluatsilluarniarisi. Qujan. Qujan. Maani sammisamut allarluinnarmut saassaagut. Tassa allarluinnarmut saalluta Snore Festival Nuummi sapaatip akunnerata siuliani ingerlanneqarpoq. Sapaatiummat Nuup silagissuugaa illoqarfimmiunit alutorsaatigineqarnerani peqataavugut. Apummik ilusilersuineq Nuummi sapaatiummat marsip ulluisa pingajuani naammassimmat peqataavugut. Ukioq manna aputimmi ilusilersuineq ingerlalluarpoq, naammassilluarpoq, naak sisamanngorneq tallimanngorneq sialussuaraluarluta. Uani aputinik ilusit 16-iugamik 15-it suli naammassineqarput. Hvad skal I gå op? Sapaammi ualisoq ilusilersukkat naammassereersimapput, inuillu tamakkunannga misissuipput, nalilersuillutillu. Inuit ilusilersukkamik torraginerpaasaminnik toqqaassagamik, Aakulu Najagiit saaminniittoq toqqarpaat, immersugarlu aaqqissuisunut tunniullugu. Peqataasut maaneeqatigalugit assut qiimapput, pimoorussipput takutitsilluarlutillu suliaminnik. Soorlu suna torraava? Una, una, tamam. Ilusilersukkat ilaat qallorfissanngorlugit suliarineqarsimapput, ilaallu sisoorfiliorsimavaat ilaqutariinnut nuannaarutaasumik. Assigiinngitsunik sammisaqartitsigatta uani siuneqaraluarpugut nipilersortussat, qamunga, Nuutoqqamut qamunga inissillugit, inuit isaalluaqaat aamma. Uumasut kiinnat ilutsillu eqqumiitsuliat suliarineqarsimasut akornanni inuit angalaaqattaarput ulapputissaqarpasigatik. Timinni ikiuuttorpassuupput. Taakku aamma piviusunngortitseqataapput. Pattaaniarsigit, giv kæmpe hånd til frivillige, som gør det her muligt. Inuit 378. Og den her publikumspris har kørt fra klokken 12 til 1. Og i den tidspunkt har 378 stemt. Er det ikke mange? Pattaaniarsigit. Ilusilersuillaqqinnerpaanik toqqaassammata inuppaalussuit katersuupput, suleqatigiiaallu pingasut ilusilersuilluarsimasutut toqqarneqarput. En med flere isbjørne herovre er tredjepladsen. Taava toonngortut Aajinga Amikortalik. Andenpladsen er derovre med blæksprutten, og førstepladsen er lige den her med fuglen, ja, herovre. Og så æresprisen, taanna ataqqinaammik aamma eqquisoq, aajuna una alutornartorujussuarmik ilusili. Pattaateqqilaarniarsigit, Nuuk Nordisk to, nej. Utoqqatserpunga, Nuuk Snow Festival 2024, ukioq manna qujanarujussuaq, peqataasunut isiginnaarluarisi. Tassa ukiup tulliani aamma takkuteqqissaaq, neriuppugut siallerpallaassanngitsoq. Kisianni Nuup silaa ajorneq ajorpoq. Pulaartukkat tullinnguuttut tassaapput ilinniartitsisunngorniartut. Illit Najaraq. Hanni Melisalu. Tikilluaritsi. Qujan. Qujanaq. Tassa ilissi nunarsuatta illuatungarpiaanut Thailandimut praktikkeriarnikuuvusi. Suliffimmi misiliiartornikuuvusi. Qanoq isillusi una taakunga praktikkeriartoriataarpisi? Immaqa illit siulliullutit akiguit. Uanga qangali immaqa soqutiginikuugakku suliffimmi misiliiniarutta, kisianni praktikkerluta nunarput qimallugu praktikkeriarnissara. Taava praktikkerfissanngulivimmat piareersarlunga aallartinnikuuvunga internettikkut ujartuillunga. Taava assigiinngitsorpassuarnik nassaarpunga, taava kisianni Thailandimi soqutiginartinnerpaallugu. Aa. Ilissimmi, illit Thailandimi qanoq toqqariataarpiuk? Ukua marluullutik praktikkerniartut. Paaseriataarakku Thailandimi praktikkerniartut. Taava Maali praktikkeqaterput. Taanna aperinikuuara. Ilassarsiorfigillugu. Arlaannik nunani allani praktikkerusunnersoq taava ukua aperinikuuaasi. Uagut Melisalu marluulluta eqqartoornikuuarput, eqqartukannernikuuarput sumi praktikkeqatigiikkusunnerluta. Taava kisianni nunarput qimallugu misileerusunnikuuvugut. Taava Melisa allaffiginikuuaanga imaattoq. Sumi, qanoq sumiissaagut, taava oqarfiginikuuara misissuiniarit sumiluunniit. Taava allaffiginikuuaanga Thailandimi soqutiginartillugu allallu. Taava taanna toqqarparput. Immaqa siullermik apeqqutigerusuppara aamma imaat. Ila nunatsinni meeqqatuarfiat, Thailandimilu meeqqatuarfiat, qanoq assigiinngitsigippat? Sapaatip akunneri kingulleq tupigusuinnaavinnikuuvugut. Naalannermut. Naalanneq qanoq oqassuunga. Oqarfigigaanni ima. Massakkut taakkuninnga suliaqalerput tassa ataasiaq oqarfigineqarluta naammagisarpaat. Suliassatik suliarillugit aallartittarpaat. Gruppikkaartillugu suliaqartileraanni, tassa gruppeqatissatit ataqqisarpaat. Oqinartorujussuunikuuarput taakani atuartitsinerput. Maani immaqa Kalaallit Nunaanni atuartitsigaanni soorlu perorsaanerujussuaq piffissaq atornerusaratsigu. Taava taakani atuartitsilluarnissatsinnut piffissaq pigilluarlugu iluartorujuunikuuvoq. Atuarfiullu Thailandimi atuartut nalunngereeramikku atuarnerminni malinnaalluarnissaq. Taavalu atuarfimmi misilitsikkulasaramik taava atuartut tamarmik pimoorussissapput, atuartut tamarmik imaattorput. Piumassuseqarlutillu imaattorumassuupput. Qanoq, tunniusimallutik, suliaqarusussuseqarlutik, karakteriigissaarusullutik, tamarmik taamatut. Pimoorussisut. Pimoorussisut. Tamassi immikkuugaluppisi imaluunniit sumiippisi? Atuarfimmi ataatsimoorpunga sisamaalluta. Taava kisianni ukua Milisakka Najaarallu marluulluta atuartitseqatigiittarnikuupput. Taava uanga Maaliannguarlu marluulluta. Okay. Taava immaqa ila maani fagi kalaallisut qallunaatut matematikki. Thailandimi suut fagerineqarpat? Tuluttut fageqarput, taavalu aamma Thailandimi tassami. Taava nammineq oqaatsitik atorlugit. Aamma kineserisoortarput, naturfagertarput, kunstertarput, musikkertarput, uagutsinnut tupajaa peqarput, allanik peqarnerulaaginnarlutik. Taava qassit klassiniittut atuartippigit illit? Tamarmik misilinnikuuagut. Soorlu angajullerpaat, akullerit, nukarlerit taavalu nukarlerpaat kindergartenimiittut. Meeqqerivimmik. Tamarmik misilippagut. Tassa illit oqaluullutit oqaatigigit ila atuarfik meeqqerivillu suleqatigiittut. Nassuialaarsinnaaviuk? Atavoq. Soorlu skilteqarpoq. Skilt ammaruni iserutta. Takorlooruna. Meeqqerivik taava atuarfik. Taava inunnut allanut iserfigineqarsinnaanngitsoq. Soorlu atuartut kisimik taavalu meeqqerivimmiut taavalu ilinniartitsisut angajoqqaat kisimik tassunga isersinnaapput. Tassa atapput. Aa. Meeqqerivimmi taava atuartitsillutit imaluunniit susarpa? Atuartitsisarput pingasunik arfinillit ukiulinnut tungaanut. Soorlu maani assigiinnarpara immaqa første klassit kisianni pingasunik ukiulinni aallartiinnarlutik. Taava 15-ilinni ukiullit tungaanut. Kakkaak atuangaatsiartarsimasut. Uterfigeqqilivippassi ilanngutassiami takusaralaariarluta. Sammi una oplæggi kukulaarsimagakku. Kisianni tassa ilinniartitsisunngorniarnermut tunngasuuvoq una indslageq, Tungutak Larsen Ilinniarfissuarmut pulaarnikuuvoq, ilinniarfissuarmi apersuiartorluni. Taanna ilanngutassiaq takusaqarfigilaassavarput. Uani illorsuarmi, ilinniarfissuarmi, ilinniartitsisunngorniartaraluartut pissutsit allanngormata allamut nuussimapput. Amerlasuut atorunnaarnikuupput illorsuup nutaanngililluni qanoq peqqinnarunnaarnera peqqutigalugu maanga Ilimmarfimmut, Ilimmarfiup illorsuanut nutsernerit pinikuupput. Ilinniartitsisunngorniartarneq qanga nalitsinnilu oqaluttuassartalerujussuugaluarpoq. Ilinniartitsisunngorniarneq 2023-mi Ilisimatusarfimmut nuutsinneqarpoq. Mannalu isigisarput illorsuaq ilinniarfissuartugarput 1907-imi napparneqartoq, taamanili ilinniartitsisunngorniarfiulerpoq. Ukiut 118 qaangiussimalerput. Nalerput tikillugu qassit ilinniartitsisunngorsimanersut maanna ilinniartitsisunngorniartut ningiuata oqaatigiuminaatsippaa, inuppassuuppulli. Nalugaluarlugu taamanikkut qasserpiaq sarsimanersut, kisianni massakkumut suli oqaatigisinnaavarput oqaatigisinnaavara suli soqutigineqarluartarmat. Massakkut taamanikkut immaqa qinnuteqartut amerlanerusarsimassagunik ilinniarfissuaq taamanikkut immikkoornikuuvoq. Taavalu immaqa taamanikkut ilinniarfissanik qinnuteqarfissat ullumikkumut naleqqiullugu ikinnerullutik. Taamaammat massakkut ilinniarfissatigut periarfissat amerlanikuugaluartut suli ilinniarfisunngorniarlutik qinnuteqartartut amerlapput. Ukiorparujussuarni pissutsit allanngoriartuinnarneranni ilinniarfisunngorniarnermi ilinniarneqartartut allanngoriartuinnavipput. Ilinniartitsisunngorniarnermi inatsimmi siullermi 1905-imeersumi pingaarnertut ilinniagassaapput. Oqaatsivut upperisarsiorneq, oqaluffeqarnerup oqaluttuassartaa, danskisoorneq, kisitsineq, allanneq, nunarsuarmi kulturit, pinngortitalerineq geografiilu. Ilinniartitsisunngorniartarnerup imaa ullumikkut allanik sammisaqarfiuvoq. Massakkut ilinniartitsisunngorniartarneq professionsbachelorimik ila qaffasissuseqarpoq ilisimatusarnerup iluani. Tassa imaappoq ilinniartitsinissamut ineriartortitsinermut taavalu aamma qanoruna ilisimatusarnermut tunngatillugu piginnaasaqalernissamut ila misissuinissamut piginnaasaqalernissanut sakkussanik massakkut tuniorarneqartarpoq imaluunniit taamatut naammassiussatut ilusilersugaavoq. Ilisimasatsitut ilinniarfissuaq Nuup ilaani inissisimavoq assigiinngitsunik illutaqarluni. Illorsuaq ilisimaneqarluartoq 1907-imi atulerpoq. Ullumikkut iseraanni inoqarpianngilaq. Atuuffiata nalaani iseraluaraanni inoqarpalaaq nipilersorpalaaq. Sulili inoqarpoq, maanimi aalajangersimasut suli ilinniarneqartarput. Tassa ilinniarfissuarmi illuutitoqqat suli atorput. Naak massakkut Ilimmarfiup illorsuanut nuutsernikuugaluarluta illorsuit suli taakkua atorput. Ilaatigut massakkut suli atuartitsivittut ukua pinngortitalerinermut assassornernut ilaalu ilanngullugit taakkununnga suli atuartitsivittut atorput. Nå, tassa Thailandimut uteqqeriarutta. Thailand nunatut qanoq ippa? Nunatut. Ja, nunataat tikippoq qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq, soorunami pissangaqqaarnikuuvugut tikinnissaanut takorloorsinnaannginnatsigu suna nunaqarfiornilernerlugu. Taava tikikkatta soorlu uffarnikumut tikilluta, isugutammut anaatilluta kiagorujussuarpugut. Nunataa tikikkatsigu inigisassatsinnukarluta ajunngilaq. Kisianni taava aqaguaguanilu pisuttuaratta tipaa aqquserngooq sakkortunaarparput. Tikka sakkortuvoq, kisianni aamma seqinnariinnavinnikuulluni nuannersuataarpoq inuit inussiarnersut. Thailandi ila nunataa tikillugu immikkut Thailandisunnissuteqarpoq tikka. Ja. Ilissi tikikkassiuk qanoq ippa? Tamassi ataatsikkut tikippisi? Ja. Ataatsikkut. Tikinnersi qanoq eqqaamasaqarfigaasiuk? Immaqa pissanganarnikuuvoq, ingammik ukua suleqatissagut naapinnissaat, taavalu meeqqat naapinnissaat. Taava kisianni nuna taanna tikikkatta soorlu periarfissanik ulikkaartoq kisianni aamma aappaatigut uagut nunaqarfimmiinnerput. Qanoq, periarfissakilaaraluarluni kisianni. Assut eqqissisimaarfigilaartorujuuarput. Thailandimuna asuatungaaniittusi? Hua Khun Chai. Avannaani imaluunniit. Bangkoki Pattaya taava qeqqani. Bangkok ataatungaaniisinngooq. Ataatungaani. Sissaqanngilaq. Biileqqaarluta sissamukartarpugut. Thailandimiut aamma immikkuullarissumik kultureqarlutillu ileqqoqarput. Oqaluttuarilaarsinnaavisigit? Immaqa tikinnitsinnilli malugereerparput, tikilluaqqusaarujussuarpugut. Taavalu ataqqineqarsuarluta nuannersuarput aamma toqqissisimanarsuarput tikiffigalugit. Assammillutik kutaarsinnaajarput, susarpa aamma? Assut imaattorlugit ilassarput. สวัสดีค่ะ. Qanorooq? สวัสดีค่ะ. Ilassisut ila. Ja. Aa. Nerisassaat aammi qanoq ippat? Hanne. Uanga misileraanerugama. Aa. Mamarput. Ila kisianni ukua qasilittartai qasilittutartarnani qasilerujorujorujussuarput. Uannut. Uagutsinnut. Uagutsinnut. Qasilisoorujussuartarpugut. Toqqagassaasarami soorlu tallimatiilit imaluunniit sisamat pingasut marluk ataaseq toqqaraanni kisianni tassa qasilisoorujorujussuarput. Ataasiinnaq. Aali tallimaqartoq, aa. Kakkaak. Taava, uanga misilitaqanngivippunga street foodininngaanneersut. Aqqusernup sinaaniimmata. Taavalu qunugillugu madforgiftningernissara assut misileraarujussuanngilanga aqqusernup sinaaniittunik. Kisianni pisiniarfissualiaraangatta nerilluartaqaagut. Uanga aqaguani soorlu misiliisimagaangama arlaannik ilaanni aqaguani merianngusarpunga. Merianngulaartarpunga. Immaqa taakku assut. Misileerpianngilanga uanga aamma imaattut. Immaqa tikka sakkortulaartarnermut. Taavalu nakornaaratiusattarlutik maisikkuasuk. Taava immaqa ilaatigut unnukkut, unnukkorsiorneq ajorpugut. Soorlu frugtinik unnukkorsiorujoorluta. Imaluunniit yoghurtimik. Kisianni ilaa aamma Thailandimut tikinniaraanni piumasaqaataasarpoq kapitissimanissaq. Kapitippisi aallalerassi? Ja, aallarnissatsinnut piareersartorujuunikuuvugut soorlu vaccinet misissorlugit taavalu visummit taavalu arlaat soorlu iisartagakujussuaq arlaat. Taakku misissoreernikuuagut taava qasseriarluta kapitinnerpugut. Marluk. Thailandimiut inuttai qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Inuttai saamasorujussuupput, ikiuimmatorujussuupput. Soorlu kollegiatut isikkulimmik ineqaratta ilinniartitsisut atuarfimmi ineqatigalugit. Kisianni uagut marlukkaarpugut taava immikkut ineqatigillutillu aamma ineqatigiikkaartuupput tassani ineqarfitsinni. Naapikkaangatsigit soorlu pisiniarluta unnukkut 7-Elevenimut imaluunniit nerisassatsinnik. Soorlu ilinniartitsisut naapikkaangatsigu initsinnut qanikkusuttarpaatigut ajunnginnissarput piniarlugu. Qanilaartuupput ammasuullutik apeqqutissaqarutta aperiuaannarsinnaavugut napparsimagutta ikiuilluartarpugut soorlu. Nuannertorujussuuvoq. Tassa qaammassuaq Thailandimiippusi. Illit qanoq misigisaqarfigaajuk immaqa puigukkiussaarnik? Aajuku assit massakkut ingerlaarput. Suu. Atuarfimmi tassa assit ilaa. Aa. Aa. Oqaluttuarilaarsinnaavasi uaniuna sususi? Floating marketimi atuarfimmiit angallakkamitsigut. Aa. Taamatut frivilligiullutik suliartortut taamatut angalatittarsimagamik. Ukua ullaat tamaasa imatut nikorfasarput. Aa. Tassa apeqqutiginiarlugu una. Ilaa taakku aatsaannguaq takuagut atuartut nikorfarrattut. Qassineertarpisi? Takkuttuaannangajappugut 7.15, arfineq-marluk qaangerlugu tanni pingasut taavalu tanni sisamat. Atuartut aamma taamaalinerani atuarfiliakaasarput, isaarujoortarput, ilinniartitsisut aamma taamaalinerani taakunngareertarput. Ullaakkut nerisassaqareertarami nererusukkaanni nerisussat. Taava aamma ulloqeqqanut nerisaqarneq akeqanngilaq aamma unnukkut periarfissaq taakunngarluni neriartornissaq. Taava Tanneq qulit tamatigut atuartut nikorfallutik ilinniartitsisullu. Erinarsoqatigiittarput, qinoqatigiittarput, ilinniartitsisut kumoorlugit ullut tamaasa. Aap. Nunat erinarsuutaa, erinarsortuaannavippoq. Kindergartenermiut nipeqarnerpaasarput. Mikisuaqqat. Pingasut sisamat tallimat ukiullit. Taamaattunik takulluni qanoq ippa? Aallaqqaammut tupigusussuarnikuuvugut. Imaassaaq paatsiakunnarsiullu siulleq taakani eqqartuinnaavittarpagut meeqqat. Tupigusoruloorluta. Nunatsinni tassa ilinniarpusi aamma. Aappaagu naammassisussaavusi ilinniartitsisutut. Nunatsinnimi sumi praktikkerpisi? Uanga praktikkernikuuvunga Askimi taava aamma AHL-imi Qinngutsinni. Nuummi. Aa, Nuummi, aa. Ja, tamatta. Tamatta tamaani. Centralitut atuaraanni. Ukiut siulliit marluk Nuummiittarput. Taava ukiut pingajussaanni kystpraktikkimik taaneqartarpoq. Taava sumunnarsinnaallutaluunniit Kalaallit Nunaanni imaluunniit Thailandimut imaluunniit arlaat New Zealandimukartoqarnikuuvoq aamma. Sumunnarsinnaappulluunniit. Yes. Melissa, Hanni kiisalu. Ja. Najaaraq. Qujanarujussuaq Thailandimi simanissinni oqaluttuarfigilaarsinnaagatsigu. Ilinniagassinni naammassilluarnissassinnik kissaatingaarpassi. Qujan. Qujan. Tassa taamaalilluta Illeq toqqaannartoq naammassivarput. Unnummut pulaartutsinnut ilanngutassiamilu peqataasunut qujanarpugut. Unnussiorluarisi.